Nongni mu utur mohrani puro je kisa sikang salo kok banglai mani ba je Saityaranjan Debormano je kobo hini kok banglai ba baksa kobo ya hini kok banglai mani ba nini mungri sugul mani Debormani mungri kok silchajak mani abo busa jotoi nung saiman busa jotoi abo tabu nung kok no phirok mungri nai lukorong nung tamu sawoi nung tabu nini kok no nung phirok nai abo no kya sagari Bilakena hambai sini electronic media takukno tini thangnai 4-5 दिन sekang media tui kaisa kahamno cover sunam rika hene ani mong je media tui viral mane abono ang tini mono ekdom clear ke lukorongno tirpra hastene lukorongno sanane musungo ok ngka mohai je cover to thakmong kore lama kinar kuno himui tongnai busaguri kirikhe tongnai oborok simba cover ya hoyto ba elakani report bai elakani o Saityaranjani taku bukhuni report bai ang saka ang sayang ya abo ani ব্যক্তিগত ang saya bongni taku bukhuk mama kaka toy pi busla ni report bai agini tabu pornto 60-80 বছর বয়স niri kuda ang nai nai ka lukorok abo proman manai abo ang niji ব্যক্তিগত banogoi saya aku ro hoyto ba bong niri put ba ang media wo cover ni saka oboni bisingo te kaisa ang joto tirpara haseni lukorno sanar musungo je mongya kamini da ojit bo obahai enggai amsani lukurok bono khobori bo bini je mansak bo suba phaika bono belakina hambai ang bono hambai manjang go bo tini simia mohinu khungo simia tebo keri nukhungo bo suba sukhai tongo sumbo nuk tongo aboni ulo jeta mia ni kok mia jeta ani mungri je kok viral engmani je tatal kok viral engmani hoyto ang sikar khayo ang o jaga no kajeli phayo yakre pareni hoyto ba ang yakre pareno o utor mohne pere kaja pekang dokhani samung tak khaime adiba ang jatin bage sacrifice khaime adiba ang keri gorib nukhungno ang suba suri maya tongba ane je phan tongsak ang khlai tongo jotono suba su khlai tongo ang hoyto ane mungri bot ang BJP khlayo hnei mobile ti je viral lengmani obono ang srai ke lukorno tirpra hasteni borno ang sai khinari mane ang thikno BJP khlayo tabu barar por sobo India wo democracy rule jesa khainani khaimano jesa sanani saimano je nijini je musungmani khlaimani haikono ang chine takuk Gojendro je ano je bo o yakre paran pajak phai bo elakan sommode kunu saime hne je kok samane ang obone kichicha personal boni bin thani ang kuno lenden bo korei manthai sokrai bo korei kuno korei jung bono agi bo jung bani BJP tongmani BJP khlai tongoi fishery department hoite ba nok select kharika bono fishery department nok khungsa select kharika o nok khungsa porjonto bo kaham ka tangi tongmaya bo jatini sacrifice khainani hingkai bo amsuk no dokhani samang khaina hingkai bini nok nahaya karei bo o keri no khungno borok bini bag bantano rui mangkhamo bo tini o jaga kerei chugya ungino bo kaisa o jorao ani logi tongo bai ang kaisa select kherika hingkai tei bono bini no khungo ang onya jagar phon kajak phai pon ang oro ungko BJP party khlai peka abo elakar protibasi joto ki saimano tofane bini nukhungko salsa nogor sudino sori hamya ang tongo Kolenpur hospital ang no telanggai ang no bithi doctor bai sallayai ani party ni boro bai sallayai 15000 forno to baki 1 taka bini rang korei 20 taka damne botol de thanda painani forno to bini rang korei abo sengsu bawo ya jeng BJP party khaikeno BJP jonojati khaikeno jeng borno subaya dokhani bagi thiri maya dokhani kok saimaya obo kunu dinfan kunu সংবিধান rule khai nukjagya
te kaisa bini para katale bini buai jigno phorno to nogo lengja kuthisim sing telemor hospital khorne sara bartan somoy lang thango da gojena puro ana phone khayo hade buai ro ani buai je khoroksa mohai kai thina sim jing tongso sing bon byabsta ma khlaina loge na ang saising no kebono tuya ang saising no phakya bini kok khnaboi hospital talangi akoi sini MLA no rang sanai ako 1 taka phar rang kari ang ni je sanai tu ako doctor khoros nari ako hamri tu phayo ang tine bono oba hake suba suri phayo boba ani bagai an thani mang thai sok tai kare ang bin thani mang thai sok tai kare hoito tabuk democracy rule bini hamjango bojas pan khai tong thong ang apono bono unu dino phano badaria boba ano badaria kendu pa bunyi kok baite bo ব্যক্তিগত bo jaga choli ano bo onyo jaga ne kajak phaye bo erakar sombode kunu saime hne sama hangkai abo hangkai ang ব্যক্তিগত hangkai ang sukurmoni bin buai ব্যক্তিগত hangkai bono abo khai saksa ki ang bono tibramo ta khaito abo ne gune pun ekdom bono bo je musungmani bojes pan khaitang tu ব্যক্তিগত bin thani bo man thai kare ang man thai kare ngai botangi of khai ke ano acha tabuk je o je kobor leman no tei khai je BJP IPF ti phaimani yagulo ma saya man ya ngai je kobor ka ne je takhok je o khoroksa boyaskor Saitya Ranjan buni bagi kok kamani abulan nang tabuk tamu phirumu na je nang bono choi de kobor nugo je nang bono kobor hinga ba lukurong ni kobor nang kobor hinga nang tabuk na kiba kahamra nang kobor hinga abo tabu nang lukurong tam sanai belakan hambai main question belakano kaham proshno singka je ang bono Saitya Ranjan debromano cerai fangsi no 20 bosor ni sigang no tepse sigang ungphan mano bini takuk bukuk elakani burisik bura tabuk 70-80 bosor boyos no bong parani borong no bini takuk bukuk no sungguise ang tini okok no saw parang kan mo Beda pasatan. je Saitya songni je ngong mane kobor ni khana mane oneke borok social media o sawi tongo kobor ya bo kaham hne ya bo kobor da kaham tabu nong ke ke sarai ke sai Ya khana kobor ta. bufur simung bo kobor Balu kha. bawa hero ka khana Oh. Ma dong chong je si ko ko. Sing ano ko ase. nini boya se bosa khana yong tabu Ang dami sa sinanin boya lang keban. ngai abo je social media o je viral ngone je kobor ya hne abo sotik na kobor na sotik kobor ya Je kobor ta ma. kobor Kobor ta thike bong bohok kore. ngai abo hero onek balu jabo na Te hamlang ni ani la. bong ni ration card to Agi ke togo kaka thani ya. Abo yo ko ba se togo mi no ko thang. kara kai je khaje o kobor hinjam Hamna na sa bong na. Ba mi thono ka ti no tong ne. Ka to no ago wa no ka ti. ba hamjung no Ka ti no. kaki nango Mai ma sa na ba ge. O ka ti ma cha khuri wa khu do. nini tam klai bo o je kobor na cha Aba ani ka kan bu sa se. ni apun kaka da Na so ka kan ba ni se ni bu sa. ngai jat kobor nong jang na Ko ba. Ya ka pai cha ba ge na phale bu khan nai ra mu. So ham ni. namne agi rogo mo taro da khakia na যখন থাকে ছয় কিলো তো কাছে মিটে থাকে nang ta lukorono je abo kobor ya hne koksi chalai mani nang ta bo lukorono tam sai khana na je nai to na jotor lukorono যিনি আজকাল সেটা তো কবর সেই মাঝে ছিল অন্য জায়গায় আমরা আই নাই হিমবাই মো খাই নুন ডাক তাম পার কথা তাম আই না তাম জগন দিয়ে তো কবর সেই মাঝে ইয়াং থাকা da hamba কিটা দর মানুষ যাবাই ছিল মাইয়া buta masa থেকে পাইছেন বটা যা কথা থাকা না দাদা বসা দু চাং কিনে নাই মো খাই মই বাহান বই চাং খাই চারি চাং খাই চাং আমার সময় কাছে গেলে গানা তংলাই রহি চারি আদা当回家了去，差不多是不差了，是不是了？不差了，你是我是么样的？都个买那，俺娘那些把那种过去的嘛的，妈呀，
아무 많이 쓰고 치나 힘이 짜리는 못하고 만다. 아우 까고 힘이 사가다 무마도 코리를 파냐 아무 그냥 화가 없네. 따로 어떻게 많이 준가 그래. 그래도 밥용나 니 저거 땅 파감 아또 파는 차 아기 안 보시는 거 힘을 주고 제 다음은 먹는 거 가지고 봐요. 저는 거의 밀빙하고 잡잖아 차. 저희가 바다를 싣고 이것이야. 먹었죠. 저런 게 짜는 거 쎄다. 지도 위에서 먹고 누구도 그런 거 많이 키바이 치도 키나 그냥 짜리네. 말로 해보니 짜는 야 어떻게 보면 손이 좀 짜자. 나가 손이 까면 까게 기사. 빈부장에. 어제 반 정도 짜라. 좀 까, 그게 결정되다. 하면 너무 시도 충이라 어느 정 연만 가. 아기 새 밑에는 엘라카네 봉네 따코 보코 bunnya susu sengyang 봉네 따코 보코 boy hingkai bibne rokom saimanung 봉네 따코 보코 ni kokno sungge ang okokno sa Bukan dari mana? namun parang kai An para ikut mutamangu para ketal tongoni awal saya pika orang ang asi kasih birasi sono mereka. tam parahin mo Omude para ni mukam ta rasmon satu para an mau para bumukai kai jaga. kok ngka mo hai কিছু সাল সাকাং যে সোশ্যাল মিডিয়াও যে ভাইরাল মানে কাইসা কক যে অরনি চিত্তরঞ্জন যে কবর উঙু হনে সত্যরঞ্জন যে আর কবর হনে খানামানি বা কাহাম হনে খানামানি আবু নং বুঝতে সাইমান কবর না কিবা কবর দা না কিবা কাহাম দা না বতৈ নং বুঝতে সাইমান নং কাইসা খরসা বয়স খরন দঙই সাগারি কে দাদো Bukai yang numan jatuh ta. Ini apa dobi dapat hai. Ini agak apa arok si baik tunggu. Abo jangan kau kayak abo kabur sini ni dalam nota bo. Abo bibi buat tinyo, bahkan bukan yang buat tinyo abo tangkap bukan ini nyo. বিসরা ভালো খানাবো Bah, telefon jenis bukan tiang pergi tu. Angkai tay abo neng pono kobor dah ni wan sunai na kaham dah ni wan sunai abo ni tei tabo kebang ma thengkereng thenglai mana bising tei ba eba aba hai kok sil kalai tongo kaisa na kaisa hamia kaisa na kaisa kaham lai tongo ka abo no neng tabo je o kobor lai mani ba kaham lai mani tei neng tabo ni mokol bai thang neng jet nukui tong mani neng bo hai rong nukui tong je bong ni o kobor lai mani kok rong neng ke sagari Ekta kai bokor gono boni jo sung mai kha. O dobi dapat at kaisa at tu hai rong ngong kai. Emne tong kai kaham hai bong tong go. Kai Belum malang at yung ta. mana bekha miling malang ngi thango ba bokor miling malang thang atom sa kok narang mai yang thang ta te herok ta ka bono nang le kobor dah nani na kaham na na ki ba bini bokor kisa shot hin dah nani tam Ang matang hin sana abono. Sana thaka jo kabor hai nyong khata kabor nong khata. Asap bo song ka boro basa bote ni mari no kum gis ni mari kum thang mai ka. Balo ya gaza jo ba boro ba. kara kai ja khaboro Kaya kya gaza bufa bo thika hangkai. Ya buma bo thika hangkai. Bufa jo sakan. borok dak sabai tong Mà tao không có vợ chồng ta, có sắp có như vậy à? Không ta không làm, anh bảo nó thằng nhà bảo khá. da angkai da do no daru na hambai jarari mani bagai kubui tatal no saimana bagai nang khorsaron boyas korangai abono no ke singmane si hambai tai BJP apiti phayo hnai je mase ma nang yang gomale abo bobo hai ko kamo বেলেগ হামবাই যে 2018 নি হইতে তিনি জরা যে রাজ্য সরকার জোট সরকার বিজেপি আইপিএফ সরকার ফাইমানি উলো তিনি জরাব যে রানিং চলি দङ 38 মাস রানিং চলি দङ অ চলি মানে বিসিং তুই ব মাসায়া মানিয়া সরকার বন খেল করে সরকার বন নাসিগিয়া অবহাই হিनै কখনো বন abo pura mitha bo bini bokhro kisa menteling mani bono cover hunai bui elakan basi boro rodi fut je khana mani abo BJP IPF সরকার phaya sani no CPM 25 বছর চাই tongkhru গণমুক্তি পরিষদ নেতার বন নং অরণ্য টংদি হনে পর্যন্ত 3 লাখ 4 লাখ नै পর্যন্ত দীক্ষা বাতা পর্যন্ত মাংখা আঙ্গপনে ক্লিয়ার কে Tirpura hasilnya lu korno sana le musungo
bono tabuk je rinai rok je apro CPM sarkar tongfuru je member chairman ing tongnai rok borno bonorok sungi manu norok bongno saprafan tang tongfu tongdro fan ungui tongfu bongno borok kaham ungui derikha na hamya ungui derikha kaham ke sungnai mano aboni ulo je BJP IPF te sarkar phai masai mane ya ungui mohai ke bipoto kalaikha tangnani subidar maliya sanani sujog subidar chubachu khaijakliya hinai je abo samani abo hingkai hoito ba borok boni rajnitik mailis ni bagai borok obhai sakana angkha khlayo hoito ba borok boba haike chongwi saka abo hingkai norok boni taku bukuk elakar purba seri phut nai kaham kai sungnai mano हामबाय